Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè, Dul? Èngghi, Bun. Iyâ, toju'. Iyâ, Bun. Jiyâ sasalaman ka kakè cè' sopan. Ta' kala ka santrè nyabis ka kèyaèna. Dâri dimma, Dul? Bhunten, Bun. Kèng la ajhâlân. Nat entar ka toko, aotang roko'. Ta' andi' roko' kakè, tarètan. Bhunten, Din. Bun, ta' andi' roko' èko bâjâ. Abâ-ngabâlâ ka kalèbunna, tarètan. Jhâ' sampè' aotang. Ènta' kakè bhâi sè mellèyaghi, Din. Iyâ kan kakè sè ajhâmin, Bun. Enca'na mon Dul Mawi ta' andi' roko', èsoro mènta ko' rambu jhâ' ngèco'.